Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Туннэ Кун Кенешлэн 16-тӥ сессиез ортчоз. Отын эскероно одӥгез валтӥсез ужпум — элькун кивалтэтлэн 2014-тӥ арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтон. Депутатъёс азьын та ласянь ивортон лэсьтоз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Кылзэмын луоз эскеронъя кун комитетлэн тӧроез Борис Сарнаев но. Со бюджет коньдонлэсь кутӥськемзэ кылем ар ӵоже эскеронлы йылпумъянъёс лэсьтоз. Сессиын озьы ик бадӟым саклык висъяськоз быръёнъёсъя катрадлыкез выльдонлы. Матысь дыре, кылсярысь, воштӥськыны быгатоз муниципал огазеяськонъёсын кивалтӥсьёсты быръён радлык. Воштӥськонъёс пырозы муниципальный выборъёсы. Отын выборъёс озьы ик ортчозы, депутатъёсты быръёзы, и депутатъёс пӧлысь быръёзы глава районаез, высший должностной лицоез. Пока озьы чакласьком, что, но сыӵе вот, сыӵе схема, шуом, уже вал ни 2006-тӥ арозь. Туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн исполкомез люкаськылоз. Кенешонын дасо пала ужпумъёсты эскерыны чакламын. Исполкомлэн кенешоназ эскерон нырысетӥез ужпум финн-угор калыкъёслэн сизьыметӥез дунневыл конгрессылы дасяськонлы сӥземын. Со ортчоз Финляндиын. Исполкомлэн ёзчиосыз делегатъёсты быръён конгрессын ӝутоно ужпумъёс сярысь вераськозы. Со сяна, удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институт кылдытон сярысь Ижкарысь кызьпу арамаен герӟаськем югдур пумысен ивортон лэсьтэмын луоз. Вуоно дышетскон арын Шаркан ёросын школаослэн лыдзы кулэсмыны быгатоз. Дышетскисьёс ӧжыт кылемен ворсаны чакламын Кельдыш школаез. Али отын 20 пинал тодон-валан басьтэ, нош вуоно арлы 18 гинэ кылёз на. Гуртоосты шумпоттэ огез: Кельдышын начальной школа но нылпи сад кылёз. Туннэ нуналын отын 16 нылпи ветлӥсез вань. Азьланяз, кызьы садикмылэн заведующиез, кивалтӥсез вераз, вань сётэмын заявлениосы но шуыса. Соиз но и вордӥськонъёсыз но нылпиосмы вань ай. Мон малпасько, гуртмы милям азьланьскоз, уз быры, нылпиос но вордӥськозы. Рейхстагез басьтонын асьме элькунысьтымы воргоронъёс. Шаркан ёросысь Сильво гуртысь ветеран Вахрушев Анатолий Павлович Вормон нуналэз Германиын пумитаз. Берлинысь парламентлэсь юртсэ басьтон операцие пыриськиз. Али солы 94 арес ини, ож вакытысь кышкемыт учыръёс али ке но син азяз. Солы ветлыны секыт ини, тубатъёс кузя воргорон каллен вамыштэ. Но старшина нуналлы быдэ аслыз приказ сётэ висёнэн нюръяськыны. Анатолий Вахрушевлы туэ 94 арес тырмиз. Война кутскем бере ик сое фронтэ басьтӥзы. Анатолий Павлович офицер луыны дасяське вал, вунэтоно луиз. Служить каркыло срочной службе. Год успел служить карыны. Сэре через год Дальний Востокын. Со война кутскиз. Сталинградэ вуизы, сэре милемды отчы улля. И отчы мынӥм, и отчы дас война. Собере кутскизы секытэсь вакытъёс. Война нокинэ но ӧз жаля. Анатолий Павлович вера, фронтын трос эшъёсыз бырыны шедизы. Солы удалтӥз, войнаез сӧсырмонъёстэк ортчиз. Улосчимы артиллериын вал. Сталинград бӧрсьы Белоруссие вуиз, отысен Польшае, собере Германие. 1945-тӥ арын, 28-тӥ оштолэзьысен 2-тӥ куартолэзёзь Рейхстагез басьтон операцие пыриськиз. Кужмо, улонэз но ас кунзэс яратӥсь воргоронъёс фашизмез вормыны быгатӥзы. «Рейхстаг целиком окружён» кылъёсты кылэмзы бере калленэн шокчизы кадь. Передача. Туннэ нуналысен война дугдэ, немецкая армия полностью сдаётся. Ох, мы шапку бросаем. Всё, война кончилась. Со бӧрсьы Анатолий Павловичез Берлинэ нуизы на, отын соос арня ӵоже улӥзы. Собере ини Москвае, отысен Ижкаре, яратоно семьяез доры. Война сярысь ветеран трос вераськыны уг яраты. Секыт аръёс сярысь медальёсыз тодаз вайыто. Тужгес дуноосыз «За отвагу» но «За взятие Берлина». Соосты ӵемысь нунокъёсызлы возьматылэ, но оске, соос таӵе вакытъёсты ноку но уз адӟе. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы удмурт нылпи театръёслэн нырысетӥ фестивальзы ортчоз. 26-тӥ оштолэзе элькунысь но Киров улосысь гурт театръёс Брангурт культура юртэ люкаськозы. Ужрадэ пыриськон вылысь вазиськон гожтыны дыр вань на. Со понна герӟаськоно Брангуртысь культура юртэн. Гуртъёсын театр студиос одно ик луыны кулэ, малпанзэ вера Ольга Туктарева, фестивалез радъясь. Со юрттэ удмурт пиналъёслы дӥсьтӥсьгес луыны, улонын интызэс валаны, шӧдыны. Ӟуч ужрадъёсы нылпиос кепырасагес пырисько, нош таиз фестиваль быдэсак удмурт возьматонъёслы сӥземын. Азьланяз малпанъёс бадӟымесь: творчествоя лабораторий кылдытыны. Самое главное, огазе мед люкаськом. И со, кин гурт нылпиосын ужа, со руководительёслы юрттэт кулэ ук. Соин ик ми ӧтём профессиональной режиссёръёсты, кудъёсыз ужалозы со руководительёслы и юрттэт соослы сётозы. Творческий лаборатория лэсьтэмы потэ, чтобы кин нылпиосын ужа, соослэн мед тодон-валанзы будоз. Осконзы мед луоз. Нылпиослы, гурт калык, гуртын улӥсь нылпиослы туж кулэ театральное искусство. Сиён-юон поттӥсь предприятиос спорт ӵошатсконъёсын кужымзэс эскеризы. «Комос Групп» огазеяськонэ пырись организациослэн тол спартакиадазы ортчиз. Куасэн бызьылонъёс, волейбол, ӝӧк выл теннис но шашкаен шудонъёс радъяськизы Вотка ёросысь Италмас каргуртын. «Комос Групп» агрохолдинглэн спартакиадаезлэн тол люкетаз тужгес но ӟырдыт куасэн бызьылон трассаын. Та амалэн вожвылъясько ваньзы: кышномуртъёс, воргоронъёс, нимаз ӵошатско огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы, бадӟым но пичи нылпиосын семьяос. Кезысь сыр поттонъя заводлэсь данзэ трос аръёс ӵоже утё ни Главатскихъёс. Соос зэмос спорт кизилиос. Туннэ но финише нырысетӥ вуизы. Сыр заводын гинэ ӧвӧл, шуод-а, мар-а, бен, районын но, сыр заводын но, республикын но тодмоесь. Турттӥськомы нырысетӥ но, нырысетӥ инты басьтыны зол туж дасяськоно. Ну, али егит семьяос но мастер спорта вань, а куке ми старший пиенымы и средненыз бызьылӥмы ке, куинь пол Россиез выиграть тӥмы и куать пол Удмуртиез. Висисьёслэн куараоссы уг чалмо волейболэн шудонын но. Кезысь команда кужмоосыз пӧлын. Туэ но соос финалэ потӥзы. Но Глазовысь комбикорм поттонъя заводлы келяса кыкетӥ интые выжизы. Дасяськонъёс юнме ӧз ортче, пьедесталын инты сюриз. Спорт огазея, адямиез кыдатэ, кужым сётэ. Со шӧдӥське уж вылын но. «Комос Групп» ас удысаз азьмынӥсьёс пӧлын. Спортэн тунсыкъяськон огазеяськонъёсын арысь аре йылэ. Таӵе бадӟым милям кадь организациосын обязательно кулэ спортъя уж. Со туж, потому что калыкъёсты ӵошатэ. Милям гужем но толалтэ бадӟым спартакиадаос ортчо вань цехъёс пӧлын. И цехъёс пӧлын милям ведь Киясовын но вань, Уваын но, Тукляын милям ужасьёсмы, ми туж синям дар вискын ӵошен. Спортэз азинтон «Комос Групплэн» мерлыко политика нуон ужаз бадӟым инты басьтэ. Компанилэн валтӥсь директорезлэн Андрей Шутовлэн верамезъя, агрохолдинг чакла продукцизэс вузаса басьтэм табышлэсь ог люкетсэ нылпи спортэз азинтонлы висъяны. Спартакиадалэн тол этапаз Кезысь спортсменъёс витетӥ интые потӥзы, огъя чотамъёсъя ньылетӥ интыын. Нош нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ интыосты люкизы Глазовысь комбикорм поттонъя завод, «Восточный» огазеяськон но «Удмурт птицефабрика». Вуоно пумиськон ортчоз ни табере гужем, спортсменъёс люкаськозы спартакиадалэн гужем люкетаз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.